amene akupezeka pachina chilichonse chofunika moyo wa munthu akumakhala pakati kukachiwankha chinthu ndikuonjezera mtengo kuti munthu amene ali kumusiu agule modula achipeza movutika modula palibe chomwe amachita komana amakhala kuti madobadoba basi angothamanga kudikirira kuti tivutise chane panopa tidulitse chane ukapita kuma nyumba aleti kulipita dobadoba nyumba yonse yake hatulipira hafu nyumba yonse yake mtengo wa nyumba iyeyo akuti ukampeza agent ndiye nyumba yo ndi ati waipeza kandi atakupezera ali pakhala kuti ukamalipira rent uikepo soyanka zolakwika tikupita ku sugar tupeza madobadoba zokazo kuli anthu ena ndekuli mavenda ena akumapereka ndalama kwa anthu kumakagula sugar uja ndikumapasa ma 10,000 mavenda aja akantenga sugar uja akumika pa 6,000 tupwetekana tokatoka pali pake tizikhala ndi chikondi wina ndi nzake sugar ndi chinthu chofunika sugar sanakwere mtengo palibe chifukwa chokuti tupinjana tizipinjana mpaka sugar zifika 6,000 si bwino mwina boma nalo limakanika kuti lichite kanthu chifukwa cha malamulo Selina foti tili mu dziko lokuti alesa amaika mtengo umene ukufuna boma silingabwere tsitsani koma panapangidwa propose malamulo ena akukhuza sugar zinthu zina zofunikira nthawi ya Mumbai ndi Ministry of Trade kunena kuti titayika malamulo awawa zikhoza kuthandiza ndeti pemphero boma la DPP kuti mina malamulo amene ajawa mutaonaso sikuti tikupanga control mitengo koma zina zake zofunikira mwina nkhani ya chimanga mukhoza kuona kuti pakale malamulo kuti azichitika control unachuluka madobadoba kuchimangaso napo amene akukweza chimanga amakagula chimanga kwa alimi pa mtengo tsika ndiwachigulitsa kwa dimaki pa mtengo kwera ndi madobadoba pakatipa ambiriso amakhaso athu andale then malamulo ena amene anapangidwa proposal nthawi ijayi pamene amumba anali Ministry of Trade amaoneka kuti ndaphindu akhoza kufunika mwina pokuti boma linapita kuma malamulo alipo ndi mina nduna za malamulo nduna wa za trade ukhoza kuonanso malamulo amene ajoti ndofunika facha ufulu kuti alisa lini ufulu opanga business opanga zake oika mtengo wake tikupwetekana Malawi tokatoka koma tiye tikeni chikondi sugar inofunika tikutukwanitsa mtsogoleri tikutukwanitsa mwina anthu ena andali zosizi kwakhuza mafanya mtima wathu wajira kuti tifo pali ena amene akungopanga zawo basi Malawi zathu zikwakwika panopa madobadoba anafika ndo kunyanja komwe iniyo kale munthu amati akachoka mbwato muja ni somba mumatha kungongula direct panopa makhala nkhala pakati amene mazipikula somba zicha akazitengeko aike mtengo wachi ndikumugulisa so wina wina zikamafika kunse usomba zicha zasinthiratu mtengo wakwera chifukwa chokuti zaita mmanja mwa 5 nale safuna atengepo yachi ya fertilizer dziko lero magula fertilizer pa mtengo okwera chifukwa chakuti kunachuluka madobadoba pakatipa uyu agulitse uyu apititse apa chimozi likamava nkhani za mafuta pali madobadoba pakatipa ndofunika kuti ziziti sinthu pa dziko litiwononga li madobadoba amene chinthu ndicho chipa koma iye wachitenga munthu waulesi akufuna kulemera pa chinthu cha wina kuliso madobadoba ena amapezeka mu police station mbali wana mmanga nditani zinali kuthamanga ukakamba ndi munthu mkati muja wa polisi basi akufuna ina yake alo amene bali boze yawapezeka kuti ndaboza pesa service kuononga dziko letu atiki khaidwe lili litonongera dziko la makatero tikuyenda kuti tilichotse pakati pathu tinge chikondi komanso tidzikondana tili la Malawi semaganize tonse za ndalama zikutionongera zinthu chabwino paliso anthu akuchola kudandaula ena kunena kuti pali mafumu ena atayika lamulo kunena kuti munthu akagula bag anampasa bwino kupona ali mundondomeko analembedwa dzina ndamamuzo kuti ukagula bag akumabweresera anthu ena folo kuti ugawane bag ya fertilizer na anthu folo amene anthu onse apangina register chifukwa chokuti kuli anthu ena anyanja kwawo ena mdziko munomo akumalandira ndalama kwa anthu oti sima beneficiary ndetu malaligawana ndaka akumatenga anthu folo kumatenga anthu amene joma landira ndalama kumene kuja ndikumuuza wagaira anthu folo ende timaopa kwambiri anya kwawa magumvire chete kuti makhana owa chifukwa akakuuza kunena kuti senza kusegulira kumanda makhala ndi mantha chomwe chita zauchitikire chomwecho usamuke mmudzi muno komano ndofunika kuzikusiyana ndi malamulo oyendesera fisi ndi thumba munthu mmodzi agule matomba awiri ndi ake koma kuli mafumu ena akubwera ndi nzeru zawo amene mukulakwitsa mukumamuuza munthu uchita kumuuza anthu ake folo aketu ukapita kwawa njala siyitatu kwa basi nakapindulaso chani pamene popo maona eni zinthu zonse mukuchita mwachikondi mukuchita foti mwalandira ndalama kwa anthu atatu enacha ne mukumuuza yetu uwagawire anthu awa zomwe zikutani
zikulakwika kwambiri nakabaso nkhani Ndimapanga ndofeteza chiliposo. akamapanga cheka tumaina umwamuzo sina lako likakhala tuluka pa 2500 yapamwamba zolakwika zosayenda tindi dziko ndadani Paliponse tinyemepo basi. kukhala mfumu kuyenera kukonda anthu ufumu ndi anthu ukuyenera kukhala munthu wachikondi anthu asazunzike chifukwa cha ufumu wanu koma anthu amve kukoma kuti pali mfumu Zinthu zikabwera ndi kwanu kungongolera osati bwera ndi sanengere bwino. kunena fa pali anyakwa wena nafa kuti olo munthu akati akumbe njero amamulipiritsa akumbe foundation kumulipiritsa Akumbe nyumba stage neso yofika pa window akwenda akanene kwa mfumu kuti chani? asasinje mazulu ngatafuna kusinja mazulu apita akanene kwa anyakwawa zilipo Ali nyumba ikamasuta akalipire wa. yes akamasala khome malata amamuuza tusana khome malata pala anyakwa wena magroup village tema nenda amauza anthu kuti akapereke kena kake nyumba kamakhoma malata munthu stage neso ya nyumba akulipira zinthu kwa Zikugwirizana bwanji? kwa anyakwawa fati kamati mafumu timaphatizana ndi ndi andodomo iyayi andodo zisapanga nawo simungapeza senior chief chikumbu akupanga nawo Nakapanga ziwezo akambira pa. simungapeza pala Mount Kingo akupanga ziwezo Koma wali mudzi. simungapeza gomani akupanga ziwezo komano anyakwawa ndi magroup village akuzunza anthu mwina ufumu usakudziwa kuti ndi chani Zaphunzitsidwa. Kupate kapita kungokhala basi munthu basi ovuta. mukuona chitukuko mulibemo akungokhala kunena kuti kupanga chani maliro sindikonzekera kale umongoponya amatija chani Basi kuti ukaule mukachi machaja pano uchita uchajiro kodi ndi chani ndicho kwati mkhoza uchaji komanso kwati kumanyanya tu abusa kuchalichi talipira drama abusa safuna nkhuku mpunga zimenezo nawonso afumu akumafuna so nkhuku kreti mpunga pite kwawo komanso tsiku lokudya sadya zimene zichatu abwera so kwa kuti zizetu mapitisa zinje tikuzunza anthu osalapa tendikheni nyakwawa kamene magombe chimani ofuna ukwenza zinthu oti tikoze zinthu komanso anthu mukaona zimene sisi zipitani kwa asiniyo kapita kwa tiye mukadandauli pitani kwa asabutiye ngati sigwira pitani kwa tiye mpaka namakwera kwa asiniyo chief kumpana ofika kwa Paramount fa asiniyo chief samadziwa kuti nyakwawa zawo pasipa zikupanga chani sadziwa ayi komanso wonse nyakwawa ndi abwino koma ali ndi nduna zace zomwe zikuononga ma village champion amene akuononga kumatolera anthu zizosiyana-siyana tisatero tisaononge Malawi mwa mtondotero tikhale timakamba kuti kuwala kowalitsira aliyese nyali yowalitsira aliyese mchere wokometsa moyo wa wina aliyese manyakwawa ndi magroup village tisazunze anthu nkhani ya fisipi tisazunze anthu pa nkhani zogawagawa chonde tiakonda anthu athu chabwino boma layamba makamaka kupanga audit ma civil servants uyu ndi kauniuni amene boma limachita ngakhale mwina anthu sakumumvetsa sikoyamba izi kuchitika funa kudziwa kunena kuti kodi tili ndi anthu angati kugwira ntchito mchaka cha 2015 zachitikapo italowa soto salaya sitachuka DPP anachitapo zomwezi ayakongeresi panonso DPP yatani ikupanga zomwezo chabwino chatsitsa dzayi ndi chakuti boma lalowa pano lokunena kuti tikaona ndondomeko yolipirira ndalama za anthu kugwira ntchito mu chaka cha 2021 inalipo 479 billion kwa pa zaka 5 izizi kufika chaka chino malipiro anthu ogwira ntchito mu budget yathu afika pa 1.6 trillion ni ndalama zochuluka ndeno akufuna kuti adziwe kuti chikuchititsa chimenechi ndi chani sananene kuti afuna kuchotsa munthu ntchito koma choyambirira akufuna adziwe kuti chapangitsa kuti mu zaka 5 zapitazo inali 479 billion kwacha pano ikhale 1.6 trillion yomwe ndi ndalama yochuluka kwambiri yomwe boma likafuna kugwiritsa ntchito zinthu 25% yake ikupita ku malipiro anthu tikatolera misonkho ya Malawi ya dziko momwe muno 38% yonse 100 kwacha paliponse 38 kwacha ikuchoka kulipirira anthu amboma ndeno kodi bili imene yakwera bwanji chimodzimodzi pa nyumba madzi anthu mumagwiritsa ntchito maza 2000 mumathopanga kafukufuku eti mwezi winawo bili ikazabwera 6000 kuti zikutheka bwanji analakwitsa kapena pena pake pabo panamama utsalira pa ipi
mamba maitsatira paipi zukhala kuti muone kapena kuti komwe kupita mita kupena pake panaboka amene uja ndi kafukufuku chimodzimodzi mene afuna kuchita chani boma sikuti akudana ndi munthu koma choyambira afuna adziwe ndeno akunena kuti aliyense adzakhala kuti akuyendera zayamba dzulo lolembali mpaka na amaliza mu February ndondomeko imeneyi pa 6 February ikuthandizidwa ndi World Bank komanso European Union kufuna kuona kodi vuto lili pati ndipo azifuna ma original documents munthu huyo azibwera yekha lero tikupita ku nduna za maphunziro osa kundona za maphunziro kakanda aphunzitsika ndaja anapasa masiku mubwereka kuno ku division uzipita wekha ndi ma certificate ako ID yako ndi kalata yako ya appointment kuti zanga ndizi akadziwe akakuimba system ukalephera uli ntchito ugwira ntchito boma koma sudapiteko olomakata sudapititseko asuzandaso salale ndoto wazichosa wekha ni njira funika kwambiri chifukwa ndakamba kale kuti anthu ogwira ntchito mboma kandi kwa DC kandi ku education kandi ku moyo ku madokotala kandi manesi kandi ku agriculture amenewa ndalama zake zimachoka ku misonko ya nenga ndipo malatu tumuko kuti zikukhala basi kuthandiza kuti liseve ndalama komanso tikhoza kudziwa mwina kumako kayikira kuti panachitika za chinyengo pasati za chinyengo pakadali panopa azili manthu ndotere fazima kuthandizani kuti mkhoze payroll yanu mudziwe kuti kodi ma ghost workers mina so munthu anamwalira koma ndalama zake zimalowabe chifukwa chinthu chachikulu zithandiza kuti kudzora kuti anamwalira panopa sakhale mwakuti panopa tili motere ndithu nkhani yake imene kukhale chabwino tikapumulire pang'ono umu ndimene tichitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Club Junta, building better Africa. Chigawo chachiwiri cha program ya gwede kuzukuta ngani zosiyana zimene tabwera nazo mtsiku la lero thokoza kuti mukadali pomwepo kuitsatira program imene ndikulande mchigawo chachiwiri bambani thokoza mozuko kama omwemo timalize ndi nkhani mukapumulira kuti chifukwa chakuti ngani mawa achita ukanika utu ifini mawa mabe simukakhala osagwereza osazukuta nkhani ndesigwira ayi tukakamirani tabwera nachobe pobwera kuchita kuma mankhwala zochuluka kuti ayi kuti mwina mwache chabwino bamba banda pajabomba linapanga chiganizo zina chosuntha polisi na ntchito zawo kuwapititsa kwina ndi adakatenga chiletso boma lapitira kukachotsa chiletso chimenechi makomishona amene andakuluakulu a polisi amene pajatili munyengo yomwe boma likusuntha anthu ena kuwatumiza ku department ena boma linalilonse likamabwera limabwera ndi mfundo zake maunikira limakhala ndi anthu ake amene akuona kuti kodi awatayike pati tigwire ntchito mmene zili sizachilendo chabwino ziko munomo zakhala zikuchitika ndipo zimachitika kungoti mina adibiwa achita zinthu zimwa machawi asiyana ndi akongresi mina ankapangira paja akongresi amapanga zinthu ngati amayenda ngati nazika anthu akamadandaula chinthu namba kuti dziko muno chimakudandaula sakumva amene anzawo awa anthu akadandaula chinthu chichitika pomwepo chabwino makomishona 5 amenewo adatumiza kuti apite ntchito zikagwira ntchito mbomamo achoke ku polisi akakhale akuluakulu oyang'anira chitetezo ma director of security kuma department yosiyanasiyana kumene chabwino kusiya ukomishona wonse mmene ndafotokozera ndi anthu amenewa adapita ku court kukatenga chiletso monga momwe adapangira asilikali aja mameja general asanu aja kandi folo kandi asanu aja nawonso awaso adapitanso ku court kukatenga chiletso neboma kudzera mwa attorney general amene wapempha court kunena kuti lichotse chiletso chimenechi chabwino kuti kufuna kwa boma kuti zichitike ndezateremu ndekuti zero wa mkhoti nde ambali ya boma anena zifukwa zawo nawonso oyimirira anthu amene wawa Christopher Katani Aloda Manjoro Commissioner Emmanuel Soko Commissioner Chikondi Chingadza Commissioner Babla Nkenga Stiga ndekuti wayimirira nawo nawonso akakhala kuti akutsutsana ndi attorney general kapena office ya attorney general mkhoti kuti kodi khoti likapereke chigamulo chake kuti kodi boma limatha kusuntha anthu ku nthambi za chitetezo kuwapititsa mu civil service kapena ayi pamene pazikhale motani imene zilili koma wiki itu masecondment atiziye banji asaidi basi masecondment ati basi
munamaliza kutsuka mboma tuka munamaliza pasala divat mugona pena pasala tada vanhu ni wiki puta weekend yose munachita makono kapena weekend yose para opanda secondment weekend yose deployment mwayambira phone kuyangana ukamadzuka vose wafodzona 40 wamuna nena kuti ichi chikhale munaphunziro kwa anthu ogwira ntchito mboma imapita mmene choti tikatumikire anthu osati ukapanga zinthu zina ena amakhala mina amachita zina zimene zikupangisa kuti mina ziganizo ngati zimene zizibwerapo kapena zikhalenso phunziro kwa amene ali pano kutumikira kukhala kugwira ntchito mboma ndikutumikira Malawi osati chipani ngakhale zimakhala ndizovuta chifukwa chakuti sena anthu achipani anthu andale anapanga kuti akhale ofunikira paliponse ndipo popanda iwo zinthu sizingatheke ndifaka anthu timapembeza anthu andale tifune kuchita kudzikonza one boma limene sedana anthu andale izozo tifune tisafune tiziziwa ende pamene pabwera munthu wandale pamakhala kuti pali ndale tifune tisafune pokapoka mwina tizasinthe ndi mcheche uyu nditani ndi chifukwa chake olo anthu kuti apeze ma business amadalira connection ya munthu wandale ndifaka anthu ajali ndi mphamvu kwambiri ndipo sitingata amalowera kuzinthu zina zosakuza ukakaona ma principal secretaries ndatophunzira bwino ma directors ma minister ndophunzira bwino ma DC hanjodziwa ntchito yawo paokasanga pange kuti agwire ntchito akanika popanda munthu wandale chifukwa choti kumupa munthu wandale ichi supanga chiganizo chomanga pange chofuna kukomera civil service amambonyera kodi a minister akuti chani minister ndi munthu wandale a MP akuti chani ali general governor atipo chani maona asana pange chinthu a DC kuti a district council chair akutipo kwa police maona district council chair ayo ndi DC yo sungafanize pa maphunziro DC ali pamwamba koma DC akopa panga chiganizo chifukwa district chair district council chair wa standard 2 chifukwa kuti tinayika mphamvu kwa anthu andale endi anthu andale pali ponse tifune tisafune munthu andale kumale kunokonda amene ali pamwamba endi olo mabwana antundu wanje umaona mmene akulambirira munthu andale chifukwa choti connection yawo business yawo anthu andale akungoti Steve osapasa business ku private sector ndikumakhala kugwira ntchito kufuna kutokoza sopani endi private sector say kawika yo panjira jima chira chiro ndi boma limadalira kuboma kuti apatsa business benga atambana anthu andale wina kamene akulamulira sizimatheka siziyenda so kunoko anthu andale ali pamwamba onse ali pasi ndi chifukwa chake olo titanena chani ambazo kuti munthu wandale akuchita bwino kuposa ife komanso zoti munthu ngati tinamusankha kumuyika pa mpando kandi MP kandi president timakhala kuti basi tinamulemeretsa chifukwa choti malipiro ake sakhala ofanana ndife zimenezo tizidziwa MP panopa malipiro ake anapita life yake inavala inu ndine ndi chimozimozi chifukwa chakuti anthu andale ndamene ali patsogolo dziko muno anthu azinthu zambiri siziyendetsedwa ndi malamulo koma zimayendetsedwa ndi maganizo anthu ena kuti iso ndiye kuti kutsogoloko system iti zayisinthe chifukwa chakuti tili anthu ogwira bwino ntchito mboma akuidziwa ntchito yawo koma amaopa anthu andale kukanika opanga ziganizo kumeneko anthu andale amaopa anthu andale anthu ena awonongeka ma principal secretary ena abwino ma directors ena abwino andona kanatha kugwira ntchito bwino ma director general amba staging operation imwa anasunthidwa chifukwa chokuti sukuti ntchito samatha amatha komano amatsatira chiganizo cha anthu andale za anthu ena bodi chair anthu andale ndi akumuuza kuti upange chakuti iye apanga chomwe chifukwa yafuna kuteteza cha ntchito yache so msipo service yathu anthu ma principal secretaries ma directors kapena ma staging operation alibe ufulu oyendetsa chinthu mamalamulo mene amene akulamulira chifukwa chokuti anthu andale ndamene ali patsogolo ndipo munthu wandale ndamene ali ndi mphamvu yopanga madecision mdzikomo kuti kodi awawa akutuza zochita lero chikuwakhuza njani ndipo anthu andale tizalemekeza ndipo anthu andale tizapembeza mpaka nakalekale izo mufune musafune munthu wandale basi mutikomokera tilekeze bombo tichireso za sabata ya mawa program kapena mukhala mwapeza bwino lachinayi chabwino kumaliza motero program ya lero ya gwedegwede kamba konkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika kuunikirapo zina zimene zikuchitika mdziko mwathu muno kuti ife ngati nzika tizikhala tikudziwa zikuyenda motani pa FCC panali Maya Pamagina Someya Chitera pa Kamela Charles Mpinda ine ndi Selina Dumbula oti zikutira nkhani mwa nthawi zonse bambo Steve Kono Banda pitizani kuonera ma program ena otsatira gwede Club Junta, building better Africa.